بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Meu'ah tapeugah, ureuëng-ureuëng kepercayaan, ureuëng-ureuëng yang menjadi panutan, ureuëng-ureuëng yang semestinya memelihara umat ini, memelihara rakyat ini, tapi dihancurkan, dilecehkan, kan brat that tadeungoe jinoe. Eh? Ahli di bidang suatu ilmu seharusnya menjaga masyarakat ini, bahkan bersumpah lom, sumpah jabatan. Tapi dilecehkan kadang-kadang ureuëng-ureuëng yang seharusnya dilindungi. Nyoe ka terjadi. Ka terjadi. Nyoe keuh tanyoe saléng peugah-peugah jinoe. Saléng kalon meukalon, saléng eu meu-eu. Bék peudiyeu agama hanco. Nyoe lakée meu'ah. Lam saboh hadis geupeugah, donya nyoe mantong kokoh, hana geupeukiamat lé Allah, hana geupeuhanco lé Allah, karena mantong na ureuëng baca la ilaha illallah, mantong na teudeungoe su azan, mantong na ureuëng seumayang berjamaah. Maka donya mantong kokoh lagée. Seandai jih hana lé teudeungoe su azan, hana lé ureuëng berjamaah, hana lé ureuëng zikrullah nyang sebut Allah, Allah, la ilaha illallah, hana tuoh kiban donya nyoe. Lôn teuingat ilée watée SD lé SMP, peugah lé sidroe bapak guru watée IPS gobnyan. Ha, guru IPS. Nanti, kata beliau, kita akan melihat api itu berjalan dalam tali, air itu berjalan dalam besi. Kemudian nanti agama Islam bukan lagi di daerah timur ini, di Eropa akan maju agama Islam ini. Jinoe baru teun-teun mungkin 90, 90-an, 98, 95, nyan baru tarasa kana listrik, kana taloe listrik, oh, apui jak apui nyoe. Rot lam taloe, lam karet. Biasa apui nyoe keunong karet, karet nyoe keunong apui hanco, meuleleh jih. Tapi apui rot lam karet, ka lheueh ta-eu. Nyan geukheun lé ureuëng tuha jameun, kheun lé guru. Ie lam beusoe, han tapatéh kiban teubiet ie lam beusoe. Nyan ya i jalan-jalan i plah han kan beusoe peuduek malah lam pipa lom. Nyan ka terjadi. Kemudian agama singoh jameun, watée akhé jameun, ka i kota-kota, i gampông-gampông hana lé agama. Nyoe nyan mungkin teunteun 80-an, 90-an, nyan i gampông hebat, masjid udeb, meunasah udeb. Jinoe lakée meu'ah bapak-bapak sigogom nyoe lewat-lewat keu daerah-daerah cuba neu-eu. Sayang ta-eu. Meunyoe na pun gampông-gampông nyang udeb 15 watée nyan, 15 watée nyan luar biasa nyan. Kadang-kadang masjid gunci. Ngeri tanyoe. Cit ka jameun lagée nyan. Dan kiban tadeungoe berita-berita bak media massa. Kiban berbondong-bondong di Inggris, di Belanda, di Prancis. Oh, tadeungoe puluhan ribu ureuëng tamong Islam. Oh, ta-eu lom tadeungoe bak media, masjid ibloe dari gereja. Gereja hana lé jamaah, karena ureuëng han tuoh lé kiban udeb nyoe. Akhé jih geu-eu Islam nyoe agama nyang beutôi-beutôi sesuai dengan logika, sesuai dengan keinginan hati nurani. Ureuëng tamong Islam, gereja ipeubloe, ipeugöt masjid. Bahkan tadeungoe lam berita pemain-pemain bola nyang le-le that péng, kadang-kadang ibloe. Ibloe gereja-gereja, ibloe bar-bar nyan, ipeugöt keu masjid. Nyan ibarat jinoe. I Aceh ka laén teuma. Ban rayeuk su masjid bacut ka ipeugah kiban lé meuganggu that. Eh, beutôi. Rayeuk su miet bak masjid ka ipeugah meuganggu. Lé peue nyang meuganggu? Oh, na band-band, na keyboard-keyboard bak gampông troh poh 12 malam hana piôh, hana peue sigoe-goe. Nyan ka ibela nyang hana göt teuma. Nyoe hana lé makna ta'awun 'alal birri wat taqwa. Hati-hati. Le that kadang-kadang bak agama tapeusakeue jinoe. Tapeujeuet-jeuet. Cuba neu-eu jinoe, bak agama sang-sang tapeujeuet-jeuet. Meunyoe bak buet donya, nyan meuhabéh-habéh tanyoe. Meuhabéh-habéh. Hai keupeue jiôh that lé, nyoe ban lheueh puasa tanyoe. Ban lheueh puasa tanyoe. Jeuet neu-eu nyan real, nyang nyata, waqi' nyoe keuneuk ureuëng Arab, waqi'. Nyata jih. Watée buka puasa bersama, na neueu lé watée buka puasa bersama. Inoe na abi, buka puasa bersama. Nyan watée buka puasa bersama pakiban ramé ureuëng. Nyang bak tenda peunoh, keumudian nyang idéh peunoh, peunoh mandum. Meunan troh watée Maghrib lé dua boh saf dah, paléng nyoe inoe pun padum boh saf dah, keupeue boh saf. Traweh cit hana peue alasan. Brat that, daging mangat that bumbu jih seupôt nyoe. Ilôn sampai-sampai beuklam traweh hana putée pih, teutik ju i rumoh. Kuwoe dari inoe Maghrib-Maghrib hana, traweh-traweh hana. Ka suboh, ka suboh kali iqamat baru jaga. Bangga lom geuceurita lagée nyan. Oh, geuceurita bangga lom. Teuh geupeugah, mangat that daging. Nyoe meunyoe lagée nyan cara tanyoe tameuagama lakée meu'ah. Meunyoe tanyoe na aneuëk, ayah jih lagée nyan meuagama, aneuëk kiban? Maka na filosofis geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe ayah kencing berdiri, nyan anak udah pasti kencing berlari nyan. Hah? Meunyoe sempat ayah kencing berlari, aneuëk kencing cen-cen. Beutôi? Sambil cen-cen. Dan lam Saksi Sawi na geupeugah, akhé masa singoh, cit na geupeugah bak teuntang masalah tanda-tanda kiamat. Akhé masa singoh, keutika ka wafat Nabi Isa alaihissalam, nyan teujadi keubobrokan nyang luar biasa. Malah inan na geupeugah, peue geupeugah, "Janganlah engkau bercita-cita melihat kiamat." Bék na rencana ilôn, "Oh, ingin that kurasakan kiban kiamat." Bék na teungku. Bék na ingin eu kiamat. Peue na rencana inoe keuneuk eu kiamat? Bék. Hanco, parah. Nyan watée Nabi Isa ka wafat, lheueh geutegakkan syariat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafat geuh nyan. Óh lheueh nyan keumbali lom lagée biasa, bobrok akhlak manusia nyoe lagée binatang. Lakée meu'ah keu lam tafsir. Geupeugah nyang meukawen, meukawen ju ikeue ureuëng ramé. Meukawen ju, ha? Lagée manok, kiban manok. Hana lé bak hotel-hotel, hana lé bak rumoh-rumoh. Meukawen ikeue ureuëng ramé ju. Meuzina ju. Dan watée nyan, ureuëng nyang paleng gét watée nyan, watée nyan, ureuëng nyang paleng gét adalah ureuëng nyang tem peugah, "Pakon hai rumoh mantong, peubuet bak jalan-jalan." Tapi ureuëng nyan peubuet cit, nyan ureuëng paleng gét watée nyan. Ureuëng paleng gét watée nyan, ureuëng nyang mampu jimarit, "Pakon hai rumoh mantong." Bék inoe bak jalan-jalan. Tapi jih peubuet cit, nyan nyang paleng gét. Mana ingin taeu kiamat tanyoe? Nyoe lagée nyan buet manusia watée nyan, na ingin. Ilôn san tameulakée bék, ya Allah. Bék taeu kiamat. Bék taeu kiamat. Dan bék na cita-cita ilôn beumeurumpok ngon Nabi Isa. Bék na, karena sigohlom troh Nabi Isa nyan, na fitnah nyang paleng rayeuk, nan jih fitnah Dajjal. Na fitnah nyang paleng rayeuk, fitnah Dajjal. Maka jih, na doa, na doa nyoe lheueh saleuem, na doa sigohlom saleuem. Nyang baca, "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah, wa a'udzubika min sakhatika wan nar, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masiihid dajjal." Nyan tameudoa nyan, beujiôh daripada fitnah udeb, fitnah udeb, fitnah maté, dan beujiôh daripada fitnahnya Dajjal. Bék rencana meurumpok ngon Dajjal. Hah? Kadang pat teuntée teuk hebat that Dajjal, neumpeue jiciptakan. Lé ingin meurumpok bék. Bék rencana meuguru bak Dajjal, tameulakée beujiôh daripada fitnah Dajjal. Jamaah kaum muslimin dan muslimat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kembali tadi kepada hadis Imam Muslim, "Wallahu fi aunil abdi, ma kana abdu fi auni akhihi." Allah selalu menolong hambanya selama hamba itu menolong saudara-saudaranya. Mungkin selama nyoe brat tanyoe, brat babah tanyoe untuk tapeugah hal-hal nyang gét. Maka mulai jinoe peugah. Bék na lé prinsip nyan kon syedara lôn, nyan kon aneuëk lôn, nyan walaupun tetangga pih hana kaitan ngon lôn. Bék na lé nyan. Meunyoe taeu na keusalahan dilakukan oleh tetangga, tapeugah. Peugah ngon babah, "Hai neuk, hai nyak, nyoe tanyoe nanggroe Islam, tanyoe umat Islam, bék lé neupeubuet lagée nyan." Bék hana peugah. Meunyoe hana tanyoe ka kheueh jiôh daripada rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyang takhawatirkan, ketika geutanyoe ka geucab lé Allah sebagai dayus, nyoe untuk troh rahmat Allah bak geutanyoe ka payah. Karena ureuëng dayus nyoe ureuëng nyang peudiyeu keujahatan di depan mata. Nyoe ureuëng dayus. Ka iteupeue nyan jahat, ipeudiyeu nyan dayus. Tanyoe tatakot meunoe teuk. Keutika keujahatan ka meurajalela, nyoe ka talo tanyoe nyang gét-gét. Talo tanyoe nyang gét-gét. Karena beuhati-hati, al-haqqu bila nizam sayaghlibu batil bin nizam. Kebaikan yang tanpa terkoordinir, yang tidak ada orang yang pandu, tidak ada beraturan, tidak ada saling membantu, akan dikalahkan oleh kezaliman, oleh kefasikan, oleh kebatilan yang terkoordinir atau terorganisir. Nyan bék neupike, cuba taeu. Kana teumpat-teumpat jinoe ureuëng ka beurani lawan keubajikan. Nah, teumasok kamoe lam puasa nyoe, Abang Zulbaidi, Ustaz Zulbaidi, nyoe pat saksi udeb. Gobnyan geucok kayée sibak, geupeugah keuneuk hadang aneuëk-aneuëk miet Honda nyan. Oh, beutôi? Ibalek lé boh Honda. Ibalek imat batée. Nyoe hana geuplueng kanan cit, meuah tapeugah, han teumeuazan lé bak jamaah Abu Zul Arafah. Beutôi, nyoe keujadian. Ilôn kucuba tit-tit ngon moto watée woe safari nyan suboh nyan, dakwah suboh, lôn klasen. Ai ustaz bena toe kamoe, lagée nyan geupeugah. Nyoe arti jih peue ureuëng nyoe kana terkoordinir nyoe. Dan beuhati-hati, nyoe kheueh keumbali bunoe, beutatem tulông-meunulông, bék peudi-peudi syedara tanyoe. Nyang tem peubuet teumasok peue nyang geupeubuet lé Ibu Wali jinoe, nyan tabantu. Tabantu nyang bisa tahadiri, tahadiri. Nyoe pakat, nyoe hana pakat, bék hadiri cit teuk, karena kan cit kon ramé-ramé that hanjeuet cit. Ha. Nyang hana mampu tahadiri ngon gobnyan, tapeugah-peugah. Nyan ibu ka geutem peudong syariat Islam lagée awai lom. Tanyoe bék tapeubrok, bék tapeuhanco, bék tapeukabeh, bék tapeugah macam-macam. Hanjeuet peugah nyan. Tabantu, tabi seumangat gobnyan. Meunan cit Pak Kabid, Pak Kadis nyang selalu mendampingi. Tapeugah. Nyan dai-dai nyang jak, karena dai publik, nyan na inoe teumasok Abi Haji Ghazali, eh? Kemudian, Abu Kasim, nyan kan geujak ngon moto, nyan geuhalo-halo. Meunyoe tanyoe na peunayong, pat mantong na, nyan meusaboh ié aqua dingin jok, bék nyan, nyan bék peudieue, ah. Bék peudieue. Teungoh geuhalo-halo geudong bak pintoe moto, nyan dak hana that ié u pakèk sirup, nyan meu aqua dingin payah jok. Nyan makna ta'awun. Beutôi. Oh, Abi Haji, eh? Ha, nyan pih deuh ka khang, rukung-rukung, kadang-kadang musoh hana lé, nyan tapeudieue untông. Walaupun dari jiôh, cok ju bloe ié, jok ju moto. Bék lé-lé that. Beuna enteuk teh pucuk saboh, kemudian enteuk ié u muda meusaboh, kemudian enteuk peulom, ié aqua atau, peue nan jih, ha, le mineral. Ha, kudeungoe le mineral nyan hanya kon bék klempen, peue, bék kemfen kon. Le mineral nyoe, awak tanyoe. Hana Unilever ka meunan. Ha, dibloe ju, saboh kotak ju, ha. Ya aqua sedang-sedang, peuduek lam moto ju. Teudeung keupeue kan? Ha, nyoe dakwah lôn. Ta'awun, jawaban jih, nyoe ta'awun. Karena bidang masyarakat, ta'awanu. Ya, bina masyarakat. Berkongsi pada berbuat kebajikan. Meunan cit awak taeu, syedara-syedara tanyoe nyang dianiaya, bela. Bela. Insya Allah, mudah-mudahan lôn tuan yakin, peukada Ustaz. Ha. Lôn tuan yakin, keutika tatem bela agama Allah, beuneuyakin droe nyoe janji Allah. Peue geukheun lé Allah, "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Jika kamu bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu dan Allah teguhkan pendirianmu. Minimal iman tanyoe geuteguhkan lé Allah. Iman aneuk-aneuk tanyoe, zuriat tanyoe, keuturonan geutanyoe geupeuteuguh lé Allah. Bék tapike keutika tanyoe ka saleh, aneuk tanyoe saleh. Meunyoe hana papaih tameulakée bak Allah, tadidik aneuk tanyoe sampai trok u langét, meunyoe hana geubi lé Allah keusalehan, nyoe han troh ho. Han troh. Maka seulaén ikhtiar dari geutanyoe, doa bék tuwoe. Bék tuwoe bak Allah meudoa tabi. Kiban Nabi Ibrahim ka geupandu geutanyoe, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Padahai Nabi Ibrahim sidroe Rasul Allah, Khalilullah, wakil Allah untuk bangun Ka'bah. Tapi gobnyan geumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, anugerahkan kami anak yang, oh, tapike cara logika. Nabi Ibrahim keu pulang nyang meudoa. Cit hana payah meudoa, cit ka geuteurimong lé Allah. Tapi teutap geumeudoa. Nyoe makna jih peue? Han cukôp tanyoe keureuja mantong, ikhtiar mantong lam donya nyoe, lam udeb nyoe, tapi doa peureulée. Lôn teuingat geukheun, na sidroe dosen lôn di Padang lé, geupeugah lé gobnyan, orang yang ibadah-ibadah saja, orang yang berdoa-berdoa saja, tapi tidak ada berusaha, ini bohong. Meudoa mantong, "Ya Ghani, ya Ghani," neupeurot péng dari langét saboh guni. Mungkin rot péng saboh guni. Bohong. Orang hanya berdoa-berdoa saja tanpa berusaha, ini bohong. Sebaliknya, kata beliau, barang siapa yang berusaha saja dan dia yakin, dia pakai iktikad Mu'tazilah, iktikad, apa nan jih, Syiah, meunyoe na tausaha, na hati. Carông tanyoe karena tabeulajar. Kaya tanyoe karena takeureuja. Hana lé gobnyan meudoa bak Allah. Geukeureuja-keureuja mantong. Tuwoe keupada Allah. Nyoe sombong. Maka jih bék brat that nilék donya. Lôn bunoe kirém lé ngon lam HP lôn, na saboh kisah nyata. Nyoe kisnya na jih, kisah nyata. Saboh eungkot ka puntông sikan. Na pernah lé deungoe? Ha, bak HP na eungkot ka puntông sikan, eungkot kuneng, laén eungkot meuh. Eungkot nyan pajoh ju, eumpeuen ipajoh ju. Nyan badan ka putôh sikan. Peue ipeugét statement inan? Karena terlalu loba dengan dunia, terlalu ingin mencari makanan, lupa kalau nyawanya, kalau umurnya sudah di ujung hidung. Ha, nyang eungkot sikan. Pajoh ju eumpeuen. Jih pruet ka teuplah siblah, ka teukoh. Iteubiet-iteubiet ju. Nyoe keuh tanyoe jinoe le that praktek nyan. Praktek pemahaman materialistis. Sang-sang, oh, tateurimong meulintée, kon tatanyong na seumayang, na beuet, na jak u Mesir, na jak u dayah Samalanga, na jak u dayah Darussalam, kon nyan tatanyong. Peue tatanyong? Peue keureuja? Padum gaji? Na tanyong padum gaji lom, ya Allah. Oh, watée tawar-meunawar jeulamé aneuk, nyoe na keujadian ban nyoe. Eh? Tawar-meunawar jeulamé aneuk, sampoe hana jadeh meunikah padahai ka tunangan. Ka tunangan hana jadeh meunikah, ka dua thon tunangan. Gara-gara bak peuteun jeulamé lé pihak runcik inong. Padahai geukheun lam saboh hadis, bèk salah-salah lôn tuan, apabila sidroe perempuan meringankan mahar kepada calon suaminya, diberikan pahala dakwah oleh Allah. Di mak-mak nyang lakée meu'ah, ibu-ibu, kon kupeugah keu ibu-ibu, ibu-ibu inoe hana ibu-ibu pat laén. Geupeuteun jeulamé, hai gobnyan kon janji ka lheueh neujok dua urat kawat. Janji 30 manyam, berarti 28 manyam teuk. Geupeugah lé pihak laki-laki, "Hai ibu nyang meutuwah, ayah nyang meutuwah, nyoe kon yum méuh ka nam lé uroe nyoe. Meunyoe uroe nyan watée tunangan mantong peuet dua. 2 thon likot. Mantong peuet dua, nyoe ka nam lé. Ka cot ôk-ôk sinyak lôn ka bak gak mita nyan. Nyang na cit 15 manyam. Peue jeuet 15 manyam? Han jeuet, hana bisa, hana bisa. Teutap lagée janji awai." Padahai sah-sah saja meunyoe reda pihak keluarga untuk geubah, peue salah teuma? Tapi geupeuteun sampoe woe ju saboh moto nyan woe ju. Ka keuh han jadeh lagée tameunikah. Padahai ka trok bak kantô kuakét. Nyoe keuneuk peugah peue lé? Hana ta'awun lé tanyoe. Ka meunafsi-nafsi lah udeb. Padahai meunyoe ayah bijak, ka jeuet lah. Nyoe méuh ka nam lé. Uroe nyoe peue nam peuet, peue nam lé? Nam lé uroe nyoe. Heh? Dolar ka 17. Beutôi-beutôi hancô tanyoe. Heh? Oh, kudeungoe cerita jamaah-jamaah malam Jumat geupeugah, "Nyoe Abi, nyoe mulai tanyoe Abi, mulai aneuk tanyoe, nyan ka dalam borok utang negara." Beutôi? Ha, nyoe ka yub piôh, ka jeuet. Jadi oleh karena nyan, mudah-mudahan geutanyoe banmandum tetap tajaga syariat, tabantu pemerintah tanyoe, khusus jih pemerintah Banda Aceh, tabantu pemerintah Aceh supaya tameulakée bak Allah bék hancô syariat di kota Banda Aceh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.